Boka matetiky atsika maro very amizao marantsika miasosy hoe izy koa fa kidy vazimba atsika mieritreritra olo foky hely hoe en fait ndraiky misy raha tsy dia mahadiso izy satria ro olo tsy dia olo manana taille lava. En fait le olo vazimba olo kay teto Madagasikara tamin'ny voalohany dikan'izay hoe ro zay navy teto taloha be tagntagny amin'ny donc l'an 300 tagny l'an 600 tagny zay ro teto. En fait raha zahana koa zegny ro tsy olo naniry teto zegny ro fa nisy tany evian-ro ireo vazimba reo. Ke manomboky niany zegny hoe izy koa tsika mitandregny raha koraniko eto hoe haitsika magnavaka hoe reo olo reto mbala ahitagna ADN ro vazimba io olo reto misy olo andavanandro hoe mbala mipetraka zegny le ADN vazimba aminazy tsy le fait que izy faux eky tsy agny hafa be zegny forme amantaranareo. Hitanareo zegny tamin'ny avian-ro olona atsika vazimba io ireo zegny baka amin'ny ranomasiny austronésien dikan'izegny hoe baka hagny amin'ny Papouasie Guinée regny Nouvelle Guinée regny amin'ny ranomasiny Océanie baka tary zegny ro olo io fa saingy hoe misy tamindreo baka amin'os Fidji misy baka Papouasie na izy koa nareo magnano recherche le volagna volagnatsika io tegna ny mitovy tanteraka sasansasany mo maromaro amin'ny volagnandreo any jusqu'à niany tegna mbala mitovy be. Ireo olo zay baka tary fa ireo zegny misy andiany maromaro ireo amizegny karazana ataoko hoe asa nandeha nagnaraty reo ndesiny tsiko tsy haitsika fa navy taty. Ireo olo io tsy dia azo lazaigny hoe olo malandy fa reo zegny olo joby ya malomaloko reo baka eo misy ny amindreo zegny somary malamalama volo fa ny raha tegna ny hoe ahaizana reo zegny hoe menan-kerana zegny ro olo reo menan-kerana avy eo volovolondreo zegny mena karazana blonde zegny cheveux-ndreo zegny blonde ke zegny avetsika hoe izy koa tsika mandeha tuleara mbala maro atsika mahita karazan'olo zegny tsy hoe ke tany andra navian'izy regny non fa en fait les gènes io zegny mbala ao fo menan-kerana dika zegny izy koa anao fa mahita raiky hoe volovolonany hitanao mena tsy raha hoe mety hisy vazaha loatra hoe navian'izy fa mbala taranaka iro olo le anazy eto voanalohany io zegny gène mbala miboaka fo ke misy koragna nandehandeha tagny hoe merina taranaka vazimba non faux tsy marigny tsy hoe reo tsy malagasy fa reo tsy agnatin'izy io en fait reo zegny hoe navitafara be satria merina ce sont des malaisiens ke izy koa tsika mahita merina atsika tsy mahita reo hoe manana menan-kerana zegny reo tsisy menan-kerana reo tsy blonde cheveux zegny tsisy amindreo manana volovolo mena zegny donc tsy dia agnatin'ny raha zegny reo na misy hoe fangaro mety fa maro fangaro fa tsy reo tsy baka amizegny fa ny olo tegna agnatin'izegny zay le olo tantsika morotsiraka agny regny amin'ny faritry Mananjary Manakara regny amin'ny faritry Tamatavy regny Marantsetra regny agny zegny tegna ahitagna karazana zegny fa izy fa misy miparitaka Tuleara Fort Dauphin agny zegny ahitagna tegna ahitagna maro karazana ro olo le navy voanareo le ancien io donc ro olo zay tsy dia olo matsoraka fa reo zegny somary fohifohiky hitatsika fotsika mahita reo karazana ro austronésien reo tsy dia olo matsoraka loatra rapport misy nampatsoraka reo mety fanifangaro tamin'ny karazana hoe rasy hafa fo ke donc raha nazo azitsika izy hidirantsika amizegny amity raha nampisy karazana polémique be ty hoe le taom-baovao tamin'ny CNT taom-baovao minorité hoy sasany volagna izy taom-baovao merina io or ndraiky merina misy merina koa misy koa volagna fa hoe tsy taom-baovaonay io misy ndray koa sasany koa volagna hoe taom-baovao merina io ary ny lakoty tsy au courant feky satria sasany nagnano ramadany sasany tsandraky na regny fekiny na niely sasany tsy nahay fekiny ya na sasany tarany atao tamin'ny TVM tsy eny ambarany raha hoe 26 mafanariny ho sasany gaga izy mahitahita olo magnano fisikina malagasy ke eto zegny atsika nasiatsika hankony zegny raha ty ny taom-baovao malagasy zegny raha andiko raha izy koa tsika kidy taom-baovao malagasy zegny raha raiky karaha tsy hoe tsy vaovao amitsika fa saingy le agnarana zay fo zegny hoe mahagaga atsika atsika malagasy jiaby samy manana azy io fa ny fomba fikahiatsika izy fo zegny hoe tsy karaha le nindro povoan-tany eo hoe ataotsika hoe taom-baovao ohatra ataony amitsika ankarana ty hoe atsika koa fa magnano fisaigna-pasiny antegniny io hoe miantomboky eo zegny taogno vaovao amitsika taogno vaovao atsika zegny izy io miseky atsika commencegny taogno-baovao atsika zegny satria hoe eo zay tsika hoe magnavoa taogno dika zegny hoe nagnadoso loto anao tamin'ny taogno raiky lasa manomboky zegny anao zay taogno vaovao igny taogno vaovao atsika ireo sakalavany boeny
izy koa rehefa magnano taogno vaovao andreo zegny hoe amin'ny fotoagnan'ireo magnano fanompoana andreo amin'ny doanina misara mampitampoka zegny reo mampitampoka razanandreo reo fa miandra taloha zao misy eky reo fa tafarafara ma tany fanaovandreo zo ary zegny fa nanjary na loto reo fa tsy dia mandeha mampitampoka zegny ariky Sakalavam-mena be karaha zay koa taogno vaovao andreo zegny fotoagnareo magnano fitampoa regny misy taogno vaovao dia tsika java fa le fivolagnana izy io zegny hoe tsy dia taogno vaovao loatra ke ry havatsika mpovoan-tany ndraiky reo be tsy misaraka ireo ma misy nagnano le taogno vaovao io mety gaga atsika hoe nagnino ma izy foka roe zegny no nagnately izy io tsy tokony mahagaga satria be tsy misaraka ma nizanahy ndreo mpovoan-tany tao dia kanzegny nizanahy radama tena anjanaka reo tany zay na dia le tany misy atsika hoe manda regny hoe misy karazana bazy feky ny tany ke rariny be raha ohatra hoe izy koa ohatra hoe mitovy rankalazainy tsy mahagaga satria reo tany zegny ambany fahefany radama fa saingy hoe radama nandre nagnano fagnitaram-pahefana fa tsy nireusira araka an'izay interprétation zay sorosoratany sasany amin'ny Facebook na agny amin'ny internet tsy nahomby satria antakarana tsy nasometana antakarana karaha zay koa reo Sakalavam-mena be tsy ambany fahefana anazy fa Sakalavam be ny fogno no nagneky zany hoe karazana hoe sous ordre loatra satria reo tao nisy gouverneur sous ordre reo ka nohon'izay tsary nisy unification zegny teto hoe resaka hoe io bonne année na taogno vaovao hoe zay kahigny hoe malagasy io ke tamin'ny semaine ty zegny ry havatsika izy koa fa niorganiser izy io ireo zegny nagnanjo nataondreo amin'ny rovany Manjakamiadana etsika tsara hoe e toerana zegny izy le tsy afaka Antananarivo ty koa zegny raha raiky hoe mba tsara hoe atao tsy faregnindreo satria boka zay eto zegny magnaboaka hankony baka aminay aty izy koa tsika andeha ankalaza taogno vaovao tsy dia tokony idéal loatra hoe ke hoe andeha vorivory amin'ny Antananarivo agny zay olobe radazana anay aty andeha vorivorinareo indrindra andeha ataonareo agnabony rovo aminareo regny indrindra zay antakarana tsy possible raha zegny ary tsy midika hoe ke ratsy fanahy zay he raha ohatra tsy agneky zegny samy manana tantarany baka atsika Madagasikara eto ile misy le rangahy araiky zegny tamin'ny télé lena émission araiky tao hoe izy nifandraikitra nagnano hoe rovany Madagasikara ho izy tsy diso nanaovanao zegny raha mise fa zay aty koa misy palais amin'ny andavako tokony ary hoe afaka kahiko hoe palais Madagasikara ireo mbanja ary koa ankisony ary misy palais ni Madagasikara ireo mbilobe koa misy palais Madagasikara io jiaby io ireo agny amin'ny Farimanakara koa misy trano be palais Madagasikara jiaby io karaha zay koa Sakalavam-mena be misy palais ni Madagasikara ireo boeny koa misy agny Marovoay misy palais Madagasikara nagnino izy toko kaiky Madagasikara malagasy boka tompiny fa kanefa ny raha tsy tovisan'ireo raha aby io zao zay reto aby izy koa raha ohatra hoe rovany Manjakamiadana ty hafeno critère ho kahiny hoe palais Madagasikara tantaran'le mpanjaka le nitondra tao fotsiniky hoe sivisivanitsika nisy mpanjaka nitondra tao nisy raha misy andrianampoimery atao za tsy lala be tantaranareo agny misy andrianampoimery teo bakeo misy radama reo telo zay fa letsika tsika tsy angala lavitra azovy amin'ny ireo telo io hoe na radama na andrianampoimery io na radama faharoa na radama voalohany hoe azovy amin'ireo io ma nanagna reny sakalava tseniky zay question mipetraka amitsika tsiraikaraiky agny azovy amin'ireo io nanagna reny sakalava satria hoe izy koa raha ohatra tsika hidésigne hoe io rovany Manjakamiadana io hoe rovany Madagasikara dikan'izay ny mpanjaka nitondra tao au moins managna métissage hoe amin'ny fanjakana aroe na telo zegny izy mafeny critère hoe afaka kahiny rovany Madagasikara izy io alors que mpanjaka nitondra tao tsisy managna raha hafa tsisy au contraire hoe nangala vady anareo tao hoe nangala Rasalima tany mena be aveo nangala dadinay Ndrano Fiferivo taty Antsakalava fa izy zanakandreo regny tsisy nandehanareo nanjaka tao kandre fa izy koa raha ohatra nandehanareo nanjaka tao izy io feno critère volaniko zegny mahafeno critère izy io hoe lasa rovany malagasy satria efa misy foko aroe zegny izy métissage zegny olo araiky atao feno izy au moins fa tsisy presque anareo samby anareo fo zegny no nitondra tao tsisy métissage zegny le olo nitondra tao dikan'izay tsy afaka ho kahiny hoe rovany Madagasikara na rovany malagasy io fa rovany merivo io jusqu'à mbiana satria zegny tsy aiky métissage tao nivonegny miroasy tsisy métissage tao karaha zay koa hoe
taty Sakalava taty nisy métissage ohatra ataony hoe tsika zao ngala ohatra hoe ohatra ataony ro Sakalava ny Boely reo zao mahafeno tsara hoe mpanjaka ny Sakalava dika zegny ampanjakany malagasy afaka atao zegny satria manina fiandro ino aveo reo mahafeno le critère zegny ireo nanambady foko baka antany hafa taty nangala olo Sakalava ndro Sakalava tsy mety teo reo mpanjakany tsy mety teo zegny nampakarindreo vady nataondreo teo bakô reo teo koa nampakatra Sakalava Menabe koa nataondreo vady ireo boeny eo au moins reo io zegny mahafeno critère satria ireo zegny nampakatra ampanjaka baka Menabe nampanambadindreo mpanjakandreo teo ireo baka teo koa nangala ampanjaka baka tany amin'ny Sakalavany tsy mety nampanambadindreo teo donc ireo edy mahafeno critère izy koa raha ohatra hoe aia mpanjaka tegna lazaiko ohatra hoe mahafeno critère mpanjaka malagasy maromaro anisa reo io mahafeno satria reo tao nisy métissage fa ankoatran'izay sasany bebe samby ataotao fo zay reo samby reo tao fo no nifanambady fa tsy nangala olo baka tantany hafa tany ke aza misandoka atsika aza tantara io ao fa io tsy adignan'olo aza sanohagna raha tsisy taminareo tao anareo merigny tao anareo samby anareo tao fo no nifanambady fa tsy mbola nangala mpanjaka baka tamin'ny royaume mahafa raha tsy royaume samby anareo tao fo tsy fankalana zegny fa aoka atsika samy maokatra bolokindrazana anazy zegny magnano verification igny zegny araiky idirantsika amizay koa hoe amle fivolagnana koa hoe malagasy izy hoe karazana hoe atsika ho izy fanjakana kristianina zegny koa diso be tanteraka satria za mba nandeha nizaha hoe statistique tamy 2010 mety nizahavany satria raha statistique tamy 2010 75% ny malagasy zegny kristianina fa statistique ni 2023 na 2022 teo 41% malagasy fo zay kristianina 41 satria naheniheny zegny le malagasy kristianina 41% malagasy fo zay kristianina zegny zao statistique hoe nataony vazaha fa za ndraiky tsy afaka misy méfier loatra amizay fa 41% karakory ma raha raiky 41% hoe raha minorité anao mba afaka midezigny fa hoe tsika eto hoe fanjakana kristianina baka eo tsika koa ohatra hikoragna raha momba hoe taom-baovao andeha fangarilo amin'ny fivavahana i tsy tafaboaka izy koa tsika andeha hagnano hoe raha hoe malagasy bakô mpidirinao ao kristianina tsy tafaboaka io manjary io mitavozavoza eo fo izy koa tsika tia hagnano raha raiky hoe maha malagasy atsika adoso ary zegny le fivavahana étranger na musulman io na kristianisme ataova côté ary ke rehefa tsika mpivoan-tany ao tadiavindreo zegny bonane ty karazana hoe pasteur zegny no mandoaloha le datinazy na ro FFKM zegny anditogno datinazy ke za hita azafady fa ireo regny mety olobe reo fa tsy ara-drazana izy koa tsika handiniky daty miresaka hoe io taom-baovao ara-drazana io atsika tsy tokony mahatsiaro ry pasteur ry mombert ry FFKM satria tsy anagnandreo habilitation raha zegny ireo zegny hoe se représentant ny finoagna vahiny karaha koa reo andeha miandiniky zegny ke rehetra zegny kitorehitra amezako atsika satria hoe za teo mivolagna hoe samy managna taom-baovao nany aby hoe tsika jiaby io na ty na tesika hoe ohatra ataondreo agny amin'ny fatry manakara reo fandroanandrika ataondreo amin'ny mois de décembre ke reto aby zay antakaragna voalohany volaniko eto hoe zahay magnano ninay amin'ny mois de août à septembre io zegny fotoagna fanaovanay taom-baovao nay zay antakaragna volaniko eto dika zegny hoe kidy antakaragna eto hoe tovisanay zegny io amindraiky reo Sakalava tsy mety ao Marangimba atao mois de septembre igny zegny zahay magnano taom-baovao nay mois de août à septembre igny zay magnano taom-baovao tovisanay koa io amin'ny Sakalava Menabe koa ireo zegny mois de septembre à mois de août io koa zay reo magnano andreo karaha zay koa betsileo reo satria zany tandregny le émission io agny koa zegny reo magnano karazana fandrona fa reto zegny raha tsara haitsika satria hoe ireo mpivoan-tany io rehefa magnano io taom-baovaondreo io hoe hitako amin'ny lera misaotra io hoe fandrona ho izy fa ndraiky miky zavatsika hoe baka tahiemba nisy io le mo fandrona io azao mitondra zo zay raha tsara haitsika satria hoe ireo hitako rehefa nagnano regny fanaovana invitation le olo le nagnano le didiniky le taom-baovao regny hoe nisy olo tokony invitendreo tao fa tsy haiko nadignan'le présentateur tokony invitenareo zegny ireo baka manakara tao ireo katibo tao satria izy karaha ataonareo mpivoan-tany ao anareo mitady reo leraka nandiniky le taom-baovao malagasy io tamy télé tary za tsy nahita reo katibo tao sady reo tsy niinvité reo Randriambe tao ka ndefa raha tao jiaby Madagasikara eto ça soit politiquement
atsika matetiky anareo ao flanko anareo miantehatra amindreo agny mais mbô nanina ataonareo tao igny hitako anareo mbala namasindreo fo zegny le raha igny kanefa leraka nandiniky izy igny tamin'ny télé tary ny exclunareo reo tsisy tary zegny reo karazana manque de respect be hitako le izy fa tsy haiko ino antony za nahita hoe misy représentant be tsy misaraka tao misy représentant be tsy leo tao fa ninareo merigny tao fa kanefa tsisy iny antakarana bon zay tsy de mampalahelo zay fa le rony temorory zegny matetiky alenareo ao magnampy anareo ao magnasigny raha ataonareo ao tsy mba nitandrignesanareo zegny le hankolo tsisy reo tamin'ny télé iny tary iny ndraiky tsy télé iny farany hoe ho tandrignesan'olo na hoe iny farany hoe mandidy raha eto fa au moins zegny atsiatsika respect satria hoe izy koa nareo travanareo miantehatra amindreo tsara zegny izy koa misy raha atao karaha dinidiny tsarovinareo reo ke ampotiko zay tantara atsika samy magnohy bokin-drazana aby atsika jiaby io zay hentakarana taty izy koa mara ohatra natanjaka fanjakany Andrianitsirotsy tsy hoe natanjaka fahatany fa nisy olo dereranazy tao azao moa olo dereranazy tao nisy dadinay mikoezy izy amin'ny andanianty hoe zay nikahitsika hoe dady moasy fa kanefa hadihaditsika hoe olo nino ma dady moasy otsiniky dady moasy io Andrianitsirotsy nahita zo tamin'izy nilefa izy koa fa nihinje indreo fanjakany merigny aby reo tany Marantsetry kanzay izy nilefa tany izy nahita zo i dady moasy io zegny zafy tsy mety zegny hetsika ia misy izy fotoagna zo karazan'olo io karazana temoro ambelako ary idirentsika koa zegny hoe ireo ato Menabe regnitsika tantarandreo Menabe fa rehefa nisy tantara Menabe tao nisy agnomby nihinagna olo hetsika fa reo misy karavany Menabe may tantara zegny nisy fotoagna tamindreo tao nisy agnomby nihinagna olo nagnatsababy nagnatsampona zegny agnomby ty tsisy nahavaha hoe karakory tsisy nahasambotra agnomby io zegny reo izy koa reo fa tsy nahasambotra agnomby io loso zegny reo nandeha nizaha hoe antemoro zegny mahay reo nakara aby io nanambotra agnomby io tsy adigna sakalavan'ny Menabe raha zay manomboky niany même agnarana andreo naha Menabe reo io mbala ireo antemoro nakara io zegny nagnamia reo agnarana io donc misy tantara mipetraka zegny idiretsika koa zegny amindreo Betsileo i Betsileo io tamin'ny andro taloha samy magnokatra bokin-drazananany atsika tsy raha hoe mifanatra magnano olo eto fa samy magnokatra bokin-drazananany ireo Betsileo agny agnarana maha Betsileo reo io hoe ireo nakara temoro namoro agnarana io misy tantarany tsara raha zegny ireo namoro agnarana io Betsileo donc hainareo tompony zegny navian'le agnarana io tany jusqu'à niany karaha zegny koa idirentsika koa hoe iry havatsika ireo mpivoan-tany ao isaka raha ataondreo ao atsika mahita reo miankin-doha mandeha mikaiky ireo antemoro agny zegny magnasigny raha ataondreo ao amin'ny Sorabe isaka raha ataondreo ao atro amin'ny président république amitsika eto raha ohatra koa fa mahazo mitondra izy eo nahazo ny fidianana losy mandeha magnagny haitsika jiaby raha zegny tokony atsika monogno baka tahiny tomboany raha jiaby zegny ino ma ny antomboandrizy io zao zegny le raha andisy teto ireo antemoro io marigny zegny ireo hoe olo hela teto reo mpivahiny teto fa atsika jiaby Madagasikara eto mpivahiny aby atsika tsisy olo naniry teto fa saingy karazana foko zay nahavita nagnano karazana fitetezam-patry teto nifanaraka tamin'ny foko jiaby teto tsy merigny nampiasa hery reo nandeha nagnano fitetezam-patry nagnano réunification nampiasa hery fa kandefa tsy nireusira fa ireo nakara reo ireo mode pacifiste nanaovanao nindreo ireo tamin'ny antakarana taty satria izy koa hitatsika fa avany antanavo io jusqu'à niany nivadiky Matsabory nanary nisy io trasy navelandreo nisy bienfait maro nisy hoe raha niozony tout ça nisy tantara any Fort-Dauphin nandalaovandreo zegny nisy tantara roza raiky fo zegny peuple zegny nagnano tory teto Madagasikara ary nisy fifagnarana tamin'ny foko jiaby teto ireo anakara zegny hita agny Vatomasy Vohipelo roza raiky fo fa merigny zegny tafara andeha nagnano conquête io reo tsy nireusira satria reo nampiasa hery anglisy dereranazy tao fa nindreo io zegny nireusira satria zegny reo rehefa avy amin'ny peuple raiky zegny reo magnampy amin'ny mpanjaka io matanjaka fanjakany zegny karaha zegny izy koa raha ohatra reo sakalavan'ny Menabe hitatsika hoe magnano resaka fomba dady tout ça mbala ireo anakara io fo zegny hoe nagnamia reo leçon ny fanaovanao izy io haindreo zegny amin'ny bokin-drazanandreo nareo nifandray ampiziva aby zegny reo
ke izy koa hatsika niany zegny handiniky hoe ino ma ny raha tokony atao raha ohatra mba handiniantsika hoe io zegny le taom-baovao iraisagna io atsika tsy kotiny mandeha lavitra mandiniky le ny antombony fo satria hoe atsika jiaby le hoe ohatra ataondreo betsileo ro agny mahay mizaha vintana azovy nampianatra anareo ny zaha vintana ce sont les anakara ireo temoro io nampianatra anareo ny zaha hoe vintanandra azovy nampianatra ireo foko sasany reo hoe nandro hoe magnano fitampoa io ireo nakara nampianatra azy io reo mitondra azy io tamin'ny foko sasany ireo ary misy proof ny raha zay volagno zay sa manko tobokin-drazana any atsika zay manana ireo zay mitondra le fandrona ndraiky fijerena vintana ke na de hoe nao nahay anao tsy afaka hidepasse le maître ry ke izy koa raha ohatra niantytsika handiniky hoe taom-baovao iraisana amaiza lereo tegna tompiny nampianatra azy io zegny mandiniky le raha satria baka nareo tamin'ny tele eto nandiniky hoe raha ohatra handiniky izy io tsy maintsy mitady olo araiky mpanazary olo araiky mpanazary mandiniky hoe ty daty ty agnanaovantsika taom-baovao malagasy fa io tsy afaka hoe atao hoe atao daty le Tananarivo ao tsy ho mety izy io atao daty le Tananarivo ao andeha tsorotondreo magnany zay olo beradrazananay ty tsy mety izy koa mankalaza ao zotsika samby amin'ny tany misy izy fa atsika tsisy mila mandeha Tananarivo agny tsisy mila mandeha Tamatave samby amin'ny tany misy izy karaha fa mankalaza bonne année occidentale io samby amin'ny tany misy izy fo fa atsika misy radio mpanjakana ile olo be le aradrazana le izy magnano vavaka magnabiana le portail zy fo hoe afafirena radio jiaby commence-nigny amizay olo vao magnano finanana fa izy koa ke mbola agnano le système hoe ke avorovora Tananarivo agny olo zay mitakarana tsy azonareo amin'io voanalohany zay tsy azonareo ampianjovinareo anatin'ny rovanareo ry tsy tafaboaka io zay tsy alery sakalavany boe tsy azonareo amin'io koa ro tsy avinareo ry na ro mahazo mety isy anareo agny ro tsy azonareo amin'io koa fa kandrefa izy koa samy magnano amin'ny tany misy izy zegny izy bonne année fa tsy raha izy kagnano izy io ke kilomètre Tananarivo agny olo beradrazana anay jiaby hoe nandeha ho folo kareo niavy miapitsiako nandeha tomobily nandeha io tsy bonne année koa izy amin'ny fotoagna zay fa karazana conférence fo samby midoka amin'ny tany misy izy fa zao ndraiky torohevitry idevy aminaka manokana zegny koa tiatsika zo réussir regnitsika fa atsika jiaby tsisy nahay nagnano fizavagna vintana izy koa tsy ro anakarany temoro ny ampianatra atsika namin'ny nagnano izy io na ro zafiraminia misy zafiraminia koa mivolagna fa zay tsy nampianarana ny temoro raha tsy marigny zafiraminia nareo nisy fifanaragna tamin'ny antemoro anareo olobe nareo tagny nisy tany nampianarany andro antemoro anareo donc peuple tegna nisy raha nitondrasiny ta Madagasikara ty teto jusqu'à niany antemoro tsisy afaka midefie zegny atsika jiaby tsisy afaka mifamatra zay ke izy koa tsika hoe tiatsika zegny hoe taom-baovao io iraisana atsika samy magnano hoe nitsika fa mamoro daty hafa zegny atsika fa dinihindreo katibo antemoro ary ireo mandiniky izy zegny olo tegnany managna karazagna hoe managna fahefagna direct fa izy koa ke anao Tananarivo andiniky izy anareo ao zay raha ataonareo nareo miantehatra amin'ireo agny dikan'zegny anareo zegny mbola tsy matanjaka par rapport reo agny fa ireo agny zegny no ary zay aty zay direct zay zegny afaka misoumettre satria fa zay antakarana ty hoe izy volagno zay grâce tamin'ny dady moaso io zay nampatanjaka fanjakan'olobe aty jusqu'à niana zay mba raha mivenera dady io fo jusqu'à niana hainay tsara zo tsy antakarana hainay izy afy tsy mety ke tsy adinganay tantara zegny izy koa raha ohatra hoe misy raha karaha zay zao zay tsy afaka andivolana zay tsy mikoezy reo en fait tsy raha andeha hanomponompo reo ikatibo zegny tsy ampanjaka reo olo io fa karazana olo mitariky reo zegny olo mpahay sora be olo mahay mizaha vintana ke izy koa tiatsika zo androso ireo katibo io no ambetantsika fahefagna direct za tsy mivolagna ro antehony tsy misy tsika mandray vilagna fa ro katibo ireo mandiniky daty io fa tsy ireo mpovo antany ao tsy ampanjakandreo ao zay fa tsisy fanjakana ao tsy ireo fa ireo katibo io ireo zegny mandiniky daty ty daty mety ohatra ataoko zao io raha senao ny idenaka manokana hoe mois de décembre mitako ny tegna ny tsara amizao satria zao antony azaveko mety gagatsana igny mois de décembre marigna atsika gasy misy hoe lohataogno mois d'octobre fa rehefa nidiniko raha haly iny andiniky izy io fa mois d'octobre io zao koa ny maharatsy le mois d'octobre atsika mivolagna hoe lohataogno fa kanefa tseliky mahavita fisehagna zegny ireo ntemoro amin'io fandroanandrika zegny hoe mois de décembre agny izy reo magnano fandroanandrika mois de décembre ro zegny mbola tseliky navita ro zaraiky zegny peuple miseky farany alors zegny hoe atsika mitavandra ro zegny raha ohatra andeha andiniky le daty bonne année le iraisagna io le taom-baovao iraisagna io
donc efa tsy isa mars edy zay izy koa ohatra tsika zao andeha hagnano zao ataontsika hoe mois d'octobre alors que ro mbala andeha hiseky ro mbala andeha hagnano taom-baovaondreo ndraiky koa amin'ny mois de décembre ry karaha fa tsy dia tsara izy atao mois de décembre ty zegny mahatsara izy satria hoe ny antakarana miseky izy amin'ny mois de août or magnano mois de septembre ro beniaty ro magnano mois de juin ry sasany any magnano mois de septembre koa karaha ataondreo Betsileo agny maromaro zay magnano sasany magnano mois de avril ro ampovoan-tany ao fa kanefa ny tegna ny mahatsara izy atao mois de décembre le eo amin'ny mois de novembre eo zegny ny raha tiako koragnina atsika ma efa nagnaraka fomba vazaha amin'ity le de novembre izy koa tsika ohatra hoe soit tsika voly mankalaza de novembre izy koa tsika hoe ho voly mankalaza de novembre mety ho réussir izy atao amin'ny mois de octobre fa tsika koa mbala hankalaza mois de novembre io le fety maty io mandeha mipasana io tsy réussir zay le mois de octobre satria izy nino antony atsika baka miseky baka mamikalaza taom-baovao atsika fa miseky madio alors ndraiky atsika mois de novembre atsika fandihidrika amin'ny tontolo mifaty fa atsika fandigôdigôdy faty ary tsy miréussir izy amizegny tsy mipetraka zegny le mahagasy atsika donc ambela atsika ho losy zegny le mois de novembre satria atsika fa nagnano le io le mois de novembre le fety vazaha io mandeha magnadio fasana losy zegny le mois de novembre midriky mois de décembre zegny izy ho miréussir ary mois de décembre koa zegny irô anakarama